Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Nei wike. Sa, it is hjoed moai waar en dêrom gean ik ris even by Wieke op besite. Seit Bear Boeloe as er mei grutte stappen op 'en paad sil. Miauw, nei Wieke om't it moai waar is. Snapst der ek neat fan, wat in ûnsin. Wat makket it waar no út by soks? Miauw. Kin neat skele, Janny, ik gean der dochs hinne. As er by Wieke komt, sjocht er lykwols ferheard op. Hé, Wieke is oan it skilderjen. Ja, moai hè? Ik meitsje in portret fan dy. Bear Boeloe moat no efkes slokke. In portret fan my? Mar wêr bin ik dan? Freget er súntsjes. No, eins oeral, hè? Want it is abstrakt. Ja, dy griene feechjes en dat moaie rôze wolkje en dat blau, dat bisto allegear. Is it net fantastysk? It wurdt Bear Boeloe no wat te folle allegear. Oh. Rôze wolkjes en blauwe feechjes. Mar Sipke, dêr lykje ik dochs net op? Seit er even letter tsjin Sipke. Ik bedoel, wa bin ik noch? Nou, ik fyn it wol hiel aardich fan Wieke dat se dy skilderje wol. Goh, wat leuk eins. Ja, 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 wist wol, Sipke, hiel leuk en sa. Dat, dat wol fansels, mar ja. Goh. En as er even letter foar de spegel stiet, sjocht er ris goed nei himsels. Rôze wolkjes en blauwe feechjes. Nee. Nee. Nee, nee, dy sjoch ik nearne. Miauw, mar wat witsto derfan wat in oar sjocht? Miskien sjocht in oar wol rôze wolkjes en blauwe feechjes as er ris goed nei dy sjocht. Seit Janny dan. Dit wurdt Bear Boeloe te mâl. Ik lykje net op rôze wolkjes en blauwe feechjes of griene stipkes. Nee, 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 it moat út wêze. Ropt er no út. Ik sil ris freegje oan oaren hoe't se my sjogge. No, en dan silst it sjen. Miauw, ja, ja. No, it sil my benije. Dy ek? Moarn mar wer sjen. Blauwe stipkes en rôze wolkjes en blauwe feechjes. En foar aanst lekker sliepe.